magrosaryo tam, king lagyuning ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Sasalpantay ako, King Diyos, ipang mayupayang tutu, linalang kinibanyo at yato, at kang Jesucristong anak ng bugtong aginuta mo, penagliting upaya ning banal na Espiritu, ni baitya kang Santa Mariang Birhen, ni nasa lalam ng upayang Poncio Pilato, ni Paco King Cruz, Mete at Nikutkut, tinipaya kaling Mete, pepaitas siya banwa, makalukluk, wala ning Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kung kalimagye, ang bon karing mega mate. Sasalpantay ako, King Banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pangit sa Makdig Santo, King Pangapatawad daring kasalanan, King Pangasulirang Meding Mete, at King Di Alananga. Amen. Ipami at kabanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, keti sulip antibanwa. King kakanalmi, King Aldo, ibiye mo King Aldo ngeni, ampoy ipatawad mo ke kami rin sana mi keka. Antiing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawon King tukso, nuni ikabos mo kami King sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. Anti mo sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngenit mangga king alanganga. Amen. Ding misteryo ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli ng mebye ning ginung. Ipami at kabanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuaning loob mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanalmi, King Aldo, ibiye mo King Aldo ngeni, ampoy ipatawad mo ke kami rin sana mi keka. Antiing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawon King tukso, nuni ikabos mo kami King sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay,
nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At imo igsadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngenit magaking alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idala mo sa uban mo, ring sa walang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ingkaduang misteryo ning ligaya, impamaitas na banwa ning Ginu. Impami at yuka banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ning loob mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanalmi king aldo, ibiye mo king aldo ngeni, ampoy ipatawad mo ke kami rin sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawol king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay,
Nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngengit manggagking alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idala mo sa huban mo, ring sa walang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king ketang pakalulu. Ing katlong misteryo ng ligaya, impamanipa ng banal na Espiritu. Impami at yuka banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kay kami ing kayarian mo, mipamintuan ng loob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanalmi king aldo-aldo, ibiyem mo king aldo ngenyi, ampon ipatawad mo kay kami rin sa lamikeka, anti ing pamamatawad ni karin ni kasala kay kami, mga emo kay ipaisawal king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay,
Duwan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngengit manggaking alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo king apining impyerno, at idala mo sa uban mo, ring sa balang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulo. Ingkapat na misteryo ning ligaya, impangadala na banwa ning Birhen Maria. Ipami at syuka banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, ket isulip anti banwa. Ing kakanalmi king aldo-aldo, ibiemo king aldo ngeni, ampoy ipatawad mo ke kami rin sana mi kega,
Anti pamamatawad mi karini kasala kaya kami. Mga emke ipaisawon king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya. Inginu at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ang buwan king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngenit manggaking alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, at idala mo sa kubanwa, ring sa balang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo nin ligaya, ing pangakorona na banwa ni Birhen Maria.
Ipami at yuka banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, ket isulip anti banwa. Ing kakanalmi king aldo, ibiyem mo king aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami rin salami kega, anti ing pamamatawad mi karin mi kasala ke kami, mga emo ke ipaisawol king tukso, nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, inginu at yukeka, nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman, imbunganing at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikeng makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, king Anak, at king Espiritu Santo. At imo ing sadyarang ligaya, manibat king kamumulan, ngenit manggaking alanganga. Amen. O Jesus ko,
patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mo kay kingabining impyerno, at idala mo sa kubanwa, ring sa balang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan kingkekang pakalulo. Bapu Reyna, indong mapamakalulo, biye ang puanyo mo, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan aanak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalang, daralong keng mga tatangis ken king karenaning luwa. Nga mo nawari patulungan mi, balikdan mo kami karing matamong mapamakalulo. Amponong mapupus na in pangalakomi ket isulip, ipakit meke kami Jesus, abungan ng masampat ni nagsyan mo, o malugod, o mapamakalulo, o Santa Mariang Birhen amayo mo. Ipanalangin mo kami, O Santang Indunin Diyos. Baming apangay tuliran at nabaunan, ing pengako ng Hesukristong ginumi. Manalangin tamo. Diyos ming malugod, ang patimbugtong mong anak, kimbyen at kamatayan, at pangasubli ng nebye, pepakit na ke kami ingablas ning biye alanangga. Daptan mo sapo, king paulining kasantusan-tusan a rosaryo ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnanda, at layon ming akamtan ing pangakura, king uli na namang Hesukristong ginumi, yanasa. King lagyuning ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Pangadjantaya iting panalangin, kinginduning kapaldanan, ameyangu iba't king panalangin ng Santo Papa Francisco, kang Maria. Salus Populi Romani, o Maria, kamasmas din salunan, anting pamanyawat kasaupan laban king COVID-19 o coronavirus. O Indong Maria, panekang saslag karing daralanan mi, antimong metong awaga ning kaligtasan, ampong kapanayan. Ipanibala mila ring sarili mikeka, o kabulasan ning masakit. King Cruz, may kirake ka king kasakitan ng Jesus, at pepanatilyan mong matatag in kasalpantayanan mo. Ika, Birhen de los Remedios, balo mo ing pamangailangan mi,